Bienvenidos a este espacio de reflexión y fábulas eternas. Antes de sumergirnos en el corazón del bosque, les invitamos a abrir su mente. Las historias, como semillas, solo crecen si se comparten. Si este relato ilumina una parte de su camino, no duden en compartir esa luz con otros. Ahora, que el viaje comience. En lo profundo del bosque, todos temían la lengua de la serpiente, pero nadie, ni en sus más salvajes sueños, imaginó que sería un diminuto ratón quien se atrevería a enfrentarla. Visto desde la distancia, el bosque era un tapiz de esmeralda, un santuario impenetrable donde el tiempo parecía discurrir a un ritmo distinto. Sus árboles, altos y ancianos, formaban una muralla verde tan densa que los rayos del sol luchaban por encontrar camino, filtrándose en haces de luz que danzaban sobre el musgo. Los viajeros que se aventuraban por sus fronteras hablaban de un aire diferente, un aire húmedo y cargado con el perfume dulce de las flores y el aroma amargo de la tierra mojada. Era un lugar lleno de una sinfonía eterna, el trinar de los pájaros, el crujido de las ramas bajo un peso invisible, el zumbido de millares de insectos. Todo componía un pulso vital que jamás se detenía. Pero para quienes lo habitaban, para quienes nacían y morían bajo su dosel, el bosque era un escenario muy diferente. No era solo un paraíso de belleza y armonía, era un campo de pruebas implacable. La vida se regía por leyes crueles, aunque silenciosas. El más grande se alimentaba del pequeño, el más veloz escapaba del lento, y el más astuto, siempre, encontraba la manera de engañar para no ser engañado. Era un mundo de equilibrios frágiles, donde el más mínimo error se pagaba con la vida. Las criaturas vivían repartidas según sus naturalezas y sus fuerzas. En las alturas, entre ramas que se entrelazaban como puentes colgantes, las ardillas corrían en una danza perpetua, siempre alertas a la sombra fugaz del halcón. Abajo, entre los arbustos, los conejos buscaban su sustento con orejas temblorosas, listas para captar el menor sonido que anunciara el peligro. Los ciervos, nobles y cautelosos, vagaban en manadas, dejando senderos que, irónicamente, otros depredadores seguían para darles caza. Y bajo las piedras, en el barro húmedo y fresco, los insectos cumplían su silencioso y vital papel en el gran ciclo de la existencia. Pero había un lugar que todos evitaban, un rincón del bosque conocido como la arboleda oscura. Allí, la luz apenas se atrevía a entrar, y el silencio era tan profundo que resultaba inquietante. Los pájaros no cantaban, los conejos no corrían, y hasta el aire se sentía más denso, más pesado. Ese era el dominio de la serpiente. De ella se hablaba en susurros, con una mezcla de miedo y repulsión. No era la criatura más grande, ni la más veloz, pero sin duda era la más peligrosa. Su veneno era temido, sí, pero su verdadera arma, la que paralizaba corazones y sembraba discordia, era otra, su lengua. Nadie en el bosque sabía mentir como ella. Podía disfrazar el engaño con la más exquisita dulzura, envolver la traición en promesas seductoras y hacer que hasta el animal más desconfiado bajara la guardia. Muchos habían perdido sus madrigueras, sus reservas de alimento o incluso su seguridad por haber confiado en su voz melosa. Y lo peor era que jamás atacaba de frente. Su método era enredar a sus víctimas con palabras, tejiendo una red invisible de confianza y falsas esperanzas, hasta que estaban completamente atrapadas y ya era demasiado tarde. Por eso, en voz baja, la llamaban la lengua doble. Y aunque su reputación era bien conocida, siempre había algún ingenuo, alguna criatura desesperada, que caía en su juego. Pero en ese mismo bosque, ignorado por casi todos, vivía un pequeño ratón gris. Era menudo, de movimientos rápidos, y sus ojos brillaban como dos cuentas de obsidiana. Para la mayoría, no era más que otro roedor correteando de raíz en raíz, buscando migajas para sobrevivir.
Pero este ratón poseía una virtud que lo distinguía de todos los demás: observaba. Mientras otros se limitaban a correr y esconderse, él analizaba. Aprendía de los errores ajenos, memorizaba rutas secretas, distinguía qué sonidos anunciaban un peligro real y cuáles eran solo el murmullo del bosque. Aunque su cuerpo era pequeño y frágil, su mente era un mapa detallado y siempre activo del mundo que lo rodeaba. No tenía colmillos afilados ni garras poderosas, pero poseía algo mucho más valioso: el ingenio. Y en un lugar donde el miedo era la moneda corriente, ese ingenio pronto se convertiría en su única y más poderosa arma contra el engaño. Aquella mañana, el bosque despertó con la rutina de siempre. Pero bajo esa aparente normalidad, algo estaba a punto de romper el frágil equilibrio. La serpiente, aburrida de sus pequeños engaños, había decidido tejer una mentira mayor, una red más ambiciosa. Y el ratón, oculto en su madriguera, se convirtió sin buscarlo en el testigo de sus primeros movimientos. Ese día marcaría el inicio de una confrontación que nadie había previsto: la lengua mentirosa de la serpiente contra la astucia silenciosa de un diminuto ratón. Y de ese enfrentamiento surgiría una lección que resonaría en el bosque por generaciones: la fuerza de las mentiras siempre encuentra su límite cuando se topa con la inteligencia de la verdad. La arboleda oscura tenía una dueña indiscutible: la serpiente. Su cuerpo largo y escurridizo parecía forjado de sombras y luz lunar. Sus escamas, siempre húmedas y frías, brillaban con destellos metálicos cada vez que un rayo de sol perdido lograba atravesar el espeso follaje. Pero lo que más imponía de ella no era su aspecto, ni siquiera el veneno mortal que guardaba en sus colmillos: era la forma en que hablaba. Cuando la serpiente abría la boca, cada palabra sonaba como una melodía hipnótica. Jamás se apresuraba. Deslizaba sus frases con una calma calculada, como quien enrolla una soga de seda alrededor de su presa. Su voz era suave, casi un susurro, capaz de calmar al corazón más agitado. Pero detrás de ese tono amable se escondía el filo de una mentira afilada. Nadie sabía con certeza su origen. Algunos decían que siempre había estado allí, nacida de la misma sombra del bosque. Otros murmuraban que venía de tierras lejanas, donde había perfeccionado el arte del engaño hasta convertirlo en una segunda naturaleza. Lo único seguro era que, desde su llegada, ningún animal había logrado desenmascararla por completo. Siempre salía victoriosa, siempre encontraba una nueva forma de disfrazar sus verdaderas intenciones. Su estrategia era simple pero devastadora: prometía a los demás justo aquello que sus corazones más anhelaban. Un día, un zorro joven y hambriento se topó con ella. «Amigo zorro», dijo la serpiente con su voz serena. «Conozco un nido repleto de polluelos. Si me ayudas a distraer a la madre, compartiremos el festín». El zorro, cegado por el hambre, aceptó. Luchó con el ave madre mientras la serpiente se deslizaba hacia el nido. Pero para cuando el zorro pudo llegar, el nido estaba vacío. La serpiente había devorado todo. El que tarda, pierde, siseó ella antes de desaparecer. El zorro jamás olvidó la humillación, pero el miedo a su veneno lo mantuvo en silencio. En otra ocasión, se encontró con una joven liebre que vivía aterrorizada por los halcones. «Pequeña», le dijo, rodeándola lentamente. «Si me permites descansar en tu madriguera, yo vigilaré la entrada. Nadie se atreverá a molestarte». La liebre, ingenua y desesperada por seguridad, aceptó. Durmió tranquila por 2 días. Al tercero, despertó para descubrir que la serpiente se había comido a sus crías. Apenas logró escapar, corriendo sin mirar atrás, con el corazón roto. Y así, una y otra vez, la serpiente repetía su patrón. Se presentaba como aliada, como protectora, como amiga, y siempre terminaba arrebatando lo que deseaba.
Su fama era una sombra que se extendía por el bosque. Los animales más jóvenes aprendían a desconfiar, pero siempre había alguien desesperado, alguien que prefería creer en una dulce promesa antes que enfrentar sus miedos en soledad. Ella había desarrollado una habilidad letal, nunca atacaba a los fuertes. Elegía a los débiles, a los ansiosos, a los que deseaban algo con tanta fuerza que perdían toda prudencia. Se alimentaba de su desesperación. Y lo más sorprendente era que, incluso cuando sus engaños quedaban al descubierto, siempre encontraba palabras para justificarse. Fue un malentendido, decía. Yo solo hice lo que la naturaleza dicta. ¿Pueden culparme por sobrevivir? Algunos la odiaban, otros le temían, pero nadie encontraba la forma de detenerla. En las noches, la serpiente se acomodaba entre las raíces y murmuraba para sí misma, satisfecha, el bosque entero me pertenece. No necesito garras ni fuerza. Solo necesito mi lengua. Y su risa era un siseo que se perdía con el viento. Lo que la serpiente no sabía era que, desde hacía tiempo, alguien la observaba. Pequeño, discreto, casi invisible. Un ratón que lo había visto todo, el engaño al zorro, la traición a la liebre. Pero a diferencia de los demás, el ratón no solo sintió miedo. Sintió una profunda curiosidad. Habla demasiado, pensó para sus adentros. Y quien habla tanto, tarde o temprano, se contradice. Era un pensamiento arriesgado, pero en su pequeña mente germinaba una idea. Quizás la serpiente no era invencible. Quizás, con suficiente paciencia e inteligencia, se podían usar sus propias mentiras en su contra. El ratón, insignificante a los ojos de todos, decidió que no se escondería para siempre. Había escuchado, había aprendido, había memorizado cada una de sus tretas. Y sabía, en lo profundo de su ser, que tarde o temprano llegaría su turno de enfrentarse a la lengua mentirosa. En una esquina del bosque, donde las raíces de un roble centenario se aferraban a la tierra como los dedos de un gigante, se encontraba una madriguera pequeña, casi invisible. Allí vivía el ratón gris. No era fuerte, no era rápido, pero había comprendido una ley fundamental del bosque: no solo sobrevive quien muerde más fuerte, sino quien piensa con más claridad. Desde pequeño había aprendido a desconfiar de lo evidente. Una semilla brillante podía ser una trampa. Un silencio absoluto podía anunciar a un depredador. Había visto a muchos de su especie caer por la prisa, y eso lo marcó. Por eso, en lugar de vivir dominado por el miedo, había decidido vivir guiado por la astucia. Los animales más grandes a veces se burlaban de él. «Eres demasiado pequeño para importar», le dijo un día un tejón. El ratón sonrió sin ofenderse. «Quizás. Pero también soy demasiado pequeño para que me vean venir». Su vida era una rutina de observación. Cada mañana buscaba semillas y granos, pero su mayor placer era observar. Desde su escondite, estudiaba a los demás animales. Aprendía del ciervo confiado, de los pájaros vigilantes, de los zorros sigilosos. El bosque entero era su escuela. Por eso, cuando la serpiente comenzó a tejer su red de engaños, él fue de los pocos que no se dejó seducir. La observaba desde lejos, siguiendo cada movimiento, memorizando cada palabra. Y cuanto más la veía actuar, más seguro estaba de que su poder no era absoluto. Lo que diferenciaba al ratón no era solo su inteligencia, sino su relación con el miedo. Para la mayoría, el miedo era una condena que los obligaba a huir. Para él, era un maestro. El miedo no es el enemigo, se decía. Es una advertencia. Me avisa de lo que puede suceder, y si lo escucho con atención, puedo usarlo a mi favor. Esta filosofía, nacida de su propia fragilidad, lo había hecho diferente.
Una tarde, escuchó a la serpiente prometer protección a un ave a cambio de un lugar en su nido. El ratón observó cómo, con halagos y falsas promesas, lograba su objetivo. Promete mucho y nunca cumple, pensó. Y una chispa de indignación se encendió en su interior. Comprendió que si nadie hacía nada, la tiranía de la serpiente consumiría todo el bosque. El ratón no era un héroe. No buscaba gloria ni poder. Pero sentía que el silencio ante la injusticia es una forma de complicidad, y él no quería ser cómplice. Así, en la soledad de su madriguera, comenzó a trazar un plan. No podía derrotarla con fuerza. Solo había un camino: hacer que la mentira se devorara a sí misma. Mientras el resto del bosque dormía o se escondía, él permanecía despierto, con los ojos brillando en la oscuridad, planeando cómo enfrentarse a la lengua mentirosa. Aún no lo sabía, pero el destino ya lo empujaba hacia ese encuentro inevitable. Porque en la arboleda oscura, la serpiente también lo había notado, y ya planeaba convertirlo en su próxima víctima. La serpiente sabía esperar. Su fuerza residía en la paciencia y en su infalible capacidad para detectar la debilidad ajena. Observaba durante horas, inmóvil, hasta que identificaba a la presa perfecta, y entonces no atacaba con violencia, sino con palabras. Una mañana encontró a una paloma angustiada por la pérdida de sus polluelos. Percibiendo su desesperación, se deslizó hasta ella. «Pequeña amiga», susurró con voz sedosa. «Te veo preocupada. Yo podría ayudarte. Si me dejas vigilar tu nido, nadie se atreverá a acercarse». La paloma, desesperada, aceptó. «Pero a cambio», añadió la serpiente, «me gustaría que compartieras conmigo uno de tus huevos. Un pequeño precio por la seguridad del resto». La paloma aceptó. Esa noche, la serpiente devoró no uno, sino todos los huevos. Cuando la paloma despertó, solo encontró las cáscaras rotas y escuchó el siseo burlón de la serpiente perdiéndose en la espesura. Días después, se cruzó con un ciervo joven, herido y separado de su manada. «Pobre ciervo», le dijo con falsa compasión. «Si confías en mí, te mostraré un atajo seguro para que te reúnas con los tuyos». El ciervo, desesperado, la siguió. La serpiente lo guió hasta un barranco aislado, sin agua ni comida, y lo abandonó a su suerte. El ratón presenciaba estos engaños desde la distancia. Sentía una mezcla de indignación y una extraña fascinación. La serpiente no usaba la fuerza, manipulaba la confianza. Hacía que sus víctimas bajaran la guardia, y para cuando se daban cuenta, ya era tarde. El engaño más cruel, sin embargo, ocurrió con un zorro joven y hambriento. «Amigo zorro», le dijo la serpiente. «Conozco un corral lleno de gallinas, una presa fácil. Si vienes conmigo, compartiremos el botín». El zorro, guiado por el hambre, la siguió hasta un corral abandonado. Pero cuando se adelantó, cayó en una trampa de cazador. A duras penas logró escapar, solo para ver a la serpiente desaparecer entre las sombras, riéndose. Nunca hubo gallinas. Solo una mentira para divertirse con el sufrimiento ajeno. El bosque entero murmuraba. Los más viejos advertían: no escuchéis a la lengua doble. Su voz es dulce, pero sus intenciones son veneno. Y aún así, siempre había alguien que caía, porque la serpiente era experta en elegir a los hambrientos, a los asustados, a los que buscaban soluciones rápidas. El ratón, cada vez más convencido, comprendió la clave. El poder de la serpiente no residía en el miedo que inspiraba, sino en su habilidad para detectar y explotar las debilidades de los demás. Y con esa revelación, en la mente del pequeño roedor comenzó a gestarse la idea que cambiaría el destino del bosque: usar contra la serpiente su propia arma.
Decidió observar a la serpiente más de cerca. Sabía que era un juego mortal, pero también entendía que su aparente insignificancia era su mejor disfraz. Nadie sospecharía de un simple ratón. Durante días, la siguió en secreto. Escondido bajo raíces o entre arbustos, memorizó sus patrones. Descubrió que siempre buscaba a los más vulnerables. Que rodeaba a su presa con palabras suaves. Que ofrecía promesas inmediatas a cambio de un pequeño favor, para luego exigirlo todo. Y que, una vez descubierto el engaño, simplemente se mudaba a otra parte del bosque para empezar de nuevo. Ha perfeccionado su arte hasta convertirlo en una rutina, pensó el ratón. Y toda rutina puede predecirse y, por lo tanto, puede romperse. Una tarde, mientras la veía engañar a una ardilla, una idea brillante iluminó su mente. Su fuerza no está en su veneno, sino en sus palabras. Si logro que sus palabras se vuelvan contra ella, caerá por su propio peso. Por primera vez, no vio a la serpiente como un monstruo, sino como una enemiga que dependía enteramente de su habilidad para manipular la confianza. Si lograba quebrar esa confianza, quedaría desnuda ante todos. Sabía que no podía enfrentarla solo. Debía desenmascararla delante de todos, con una prueba irrefutable. Necesitaba una trampa hecha de palabras. Esa noche, en su madriguera, su mente trabajaba febrilmente. Tengo que usar su arma contra ella. Tengo que hacerla caer en su propia red. Y así, mientras el bosque dormía, el corazón de un ratón latía con la fuerza de una decisión inquebrantable. Las mentiras nunca duran para siempre. La serpiente, que vivía de detectar debilidades, había notado la insistente presencia del ratón. No era un simple roedor distraído, la observaba con demasiada atención. Ese pequeño me mira como si pudiera entenderme, pensó una noche. Veamos qué hace cuando lo rodee con mis palabras. El encuentro ocurrió una mañana de neblina. El ratón buscaba semillas cuando escuchó un siseo suave. ¡Qué criatura tan trabajadora!, dijo una voz que parecía nacer de la tierra. La serpiente emergió lentamente. Te he visto muchas veces. Debes estar cansado de vivir con tanto miedo. Yo podría ayudarte. El ratón no respondió, pero escuchaba cada palabra. La serpiente se deslizó más cerca, rodeándolo. Conozco madrigueras seguras, lugares donde los halcones jamás te encontrarán. ¿Qué dices, pequeño amigo? ¿Quieres que te cuide? El ratón levantó la vista, fingiendo ingenuidad. ¿Cuidarme tú? ¿Y por qué harías eso? Porque los fuertes debemos proteger a los débiles, respondió ella con una sonrisa torcida. Y porque tú me agradas, siempre tan observador. El ratón sabía que eran palabras envenenadas. La serpiente nunca daba nada gratis. ¿Y qué querrías de mí?, preguntó con voz temblorosa. Oh, nada que no puedas darme. Tu madriguera, por ejemplo. Un rincón cálido donde descansar. A cambio, yo vigilaré la entrada. Nadie se atreverá a acercarse. Era el mismo patrón de siempre. Primero la protección, luego el precio. Igual que con la paloma, igual que con la liebre. Pero el ratón fingió dudar. Mi madriguera es muy pequeña. No necesitas excusas, siseó ella. Solo un rincón para mí y quizás alguna semilla de vez en cuando. Es un intercambio justo, ¿no crees? El ratón sabía que un rechazo directo sería un desafío. Así que fingió vacilación. No lo sé. Déjame pensarlo. Tómate tu tiempo, dijo la serpiente, satisfecha, creyéndose dueña de la situación antes de desaparecer entre la maleza. Cuando se quedó solo, el ratón pensó, ya me ha elegido.
cree que soy como los demás. Pero se equivoca. Esta vez, sus palabras no atraparán a la víctima, atraparán a la propia mentirosa. Esa noche, en lugar de dormir, repasó cada frase. Sabía que la serpiente insistiría, que volvería con nuevas mentiras. Y él tendría que ser paciente, aparentar debilidad mientras preparaba su contraataque. La partida, por fin, había comenzado. Al día siguiente, la serpiente lo interceptó de nuevo. ¿Has pensado en mi propuesta?, preguntó con su voz melosa. El ratón, fingiendo inocencia, aceptó. Está bien, puedes quedarte una noche. La serpiente soltó un siseo de triunfo. Esa misma tarde, se instaló en la entrada de la madriguera. Pero el ratón, previsor, había construido una salida secreta. Desde allí, observó cómo la serpiente, en lugar de vigilar, simplemente buscaba su propia comodidad y se dormía profundamente. La promesa de protección era, como siempre, una farsa. A la mañana siguiente, ella lo llamó. Amigo ratón, ¿ves? Contigo estás a salvo. Ahora, ¿serías tan amable de traerme algunas semillas? Necesito recuperar fuerzas para seguir cuidándote. El ratón obedeció, trayéndole un puñado de semillas. La serpiente las devoró sin siquiera agradecer. Si sigues así, serás mi mejor amigo, dijo. Pero el ratón, usando sus túneles secretos, la seguía cada vez que ella se alejaba. La escuchó hacerle la misma promesa a un erizo. Días después, la oyó prometerle a un pájaro que cuidaría de sus polluelos a cambio de un huevo. Siempre el mismo patrón, siempre la misma mentira con diferentes palabras. Si quiero derrotarla, reflexionó el ratón en la soledad de su madriguera, debo dejar que crea que me controla. Debo fingir confianza hasta que sea ella misma quien se enrede en su propia red. Mientras tanto, el veneno de la serpiente no solo estaba en sus colmillos, sino en la discordia que sembraba. El bosque comenzó a fracturarse. Donde antes había cooperación, ahora había recelo y desconfianza. Se formaron dos bandos, los crédulos que aún se aferraban a sus promesas, y los desconfiados que ya habían sufrido sus traiciones. Un día, el ratón escuchó una discusión entre un ciervo, una paloma y un zorro. El ciervo defendía a la serpiente, ilusionado por una promesa. La paloma, con el corazón roto, le advertía del peligro. El zorro, confundido, no sabía a quién creer. La serpiente había creado una guerra de palabras, y ni siquiera necesitaba estar presente para que sus mentiras siguieran causando daño. No bastará con descubrirla en un solo engaño, comprendió el ratón. Tengo que exponerla frente a todos, de un modo en que no pueda escapar, de un modo en que sus propias palabras la destruyan. Y así, mientras la serpiente dormía tranquila, creyéndose dueña del bosque, en la más pequeña de las criaturas se forjaba la astucia que estaba a punto de darle la vuelta al tablero. La noche de la luna llena, todas las criaturas del bosque se reunieron en el claro central para la gran asamblea. Era el momento de discutir los asuntos que afectaban a la comunidad. El aire estaba cargado de tensión. La serpiente estaba allí, enroscada y segura de sí misma, observando a todos con una calma peligrosa. El ratón, escondido, esperaba su momento. Después de que varios animales expusieran sus quejas, la conversación inevitablemente giró hacia la serpiente. Unos la acusaban, otros la defendían. El bosque estaba partido en dos. El búho anciano, sabio líder de la asamblea, pidió silencio y le dio la palabra. La serpiente se irguió, majestuosa. Queridos amigos, comenzó con su voz seductora. Escucho vuestras dudas. No soy vuestra enemiga, soy incomprendida. Yo solo ofrezco ayuda a quien la necesita.
Su discurso era magnético, y por un momento, pareció que volvería a embrujar a la multitud. Fue entonces cuando el ratón dio un paso al frente. Todas las miradas se giraron, sorprendidas. Un ratón, interrumpiendo la asamblea. ¿Y qué hay de mí, serpiente?, preguntó con voz firme. La serpiente sonrió. Ah, mi pequeño amigo. ¿No es cierto que te ofrecí protección en tu madriguera? Sí, me lo prometiste, respondió el ratón, y luego, volviéndose a los demás, añadió, igual que a la paloma le prometiste cuidar sus huevos. Igual que al ciervo le prometiste guiarlo. Igual que al zorro le prometiste gallinas. Un silencio tenso cayó sobre el claro. La serpiente intentó defenderse. Mis palabras fueron malinterpretadas. Pero el ratón continuó, con preguntas sencillas y directas que la obligaban a contradecirse. ¿Qué le ofreciste al erizo? ¿Y al cuervo? ¿Cómo puede una misma lengua prometer a todos cosas tan diferentes y opuestas? La máscara de la serpiente comenzó a resquebrajarse. Por primera vez, se enredaba en sus propias palabras. Los animales, que antes discutían entre sí, ahora se unían en una misma sospecha. Acorralada, la serpiente intentó un último truco, una súplica de victimismo. Todos me acusan. ¿Pero quién de vosotros ha estado allí para escuchar a tantos como yo? Yo estuve siempre. Pero ya era tarde. Una tras otra, sus víctimas alzaron la voz, exponiendo cada engaño. La paloma gritó, ganaste mis huevos, los devoraste todos. El ciervo añadió, me abandonaste en un barranco. La multitud rugió. La serpiente, enfurecida, perdió el control. Sois todos unos ingratos. Me odian porque soy fuerte. Tu fuerza nunca ha sido ayudar, replicó el ratón con calma, sino aprovecharte. Nunca diste nada sin tomar mucho más a cambio. El hechizo se había roto. Los crédulos abrieron los ojos. Los desconfiados encontraron justicia. El búho anciano sentenció, la lengua que promete a todos no puede cumplir a ninguno. El animal que vive de engaños no merece nuestra confianza. El bosque entero, ahora unido, coreó, fuera. La serpiente, humillada pero no vencida, miró al ratón con un odio helado. Esto no termina aquí, pequeño, siseó antes de desaparecer entre las sombras. El ratón sabía que la parte más peligrosa estaba por llegar. Acorralada y expuesta, la serpiente intentó una última y desesperada maniobra. Su voz se volvió melosa de nuevo, casi maternal, dirigiéndose al ratón frente a todos. Pequeño ratón, tú y yo podríamos ser aliados. Eres astuto, lo reconozco. ¿Por qué enfrentarnos? Podría compartir contigo todos mis secretos. Podría ser mi consejero, mi sombra. El bosque contuvo el aliento. Era la trampa final. Aceptarlo convertiría en cómplice, rechazarla con furia, en un ingrato. El ratón, con una calma asombrosa, la miró. ¿Aliados? ¿Cómo fuiste aliada de la paloma? ¿O del zorro? ¿O del ciervo? Las palabras golpearon como piedras. La serpiente, sin rendirse, insistió, no, pequeño, contigo sería diferente. Respeto tu inteligencia. Podría hacerte una promesa que jamás rompería. Entonces, promételo ahora, replicó el ratón. Frente a todos. La serpiente, atrapada por su propio orgullo, no pudo negarse. Prometo, dijo con voz solemne, que si confías en mí, ratón, nunca tomaré nada de tu madriguera, nunca dañaré a tu familia y nunca romperé mi palabra contigo. El ratón inclinó la cabeza. Bien. Y yo también prometo algo. Prometo que si rompes tu palabra,
no necesitaré juzgarte. Será todo el bosque quien lo haga. La asamblea terminó, pero el duelo continuaba en silencio. 2 días después, el ratón salió a buscar semillas. Sintió que algo andaba mal. Y entonces la vio, esperándolo. Buenos días, pequeño amigo, siseó ella. ¿Acaso olvidaste mi promesa? Jamás dañaría tu madriguera. Y luego, rodeándolo lentamente, añadió, ¿sabes? Si me das tus semillas cada día, yo seguiré cumpliendo mi palabra. Protegeré a los tuyos. Un pequeño precio por mi protección. El ratón sonrió para sus adentros. Ahí estaba la trampa final. Levantó la cabeza, con los ojos brillando de astucia. Entonces, rompiste tu palabra, serpiente. Prometiste que nunca tomarías nada mío. Y ahora pides mis semillas. En ese instante, decenas de animales emergieron del follaje. El búho, los ciervos, los conejos, la paloma. Todos habían estado escondidos, esperando. Habían escuchado todo. La oímos, gritó la paloma. Exige sus semillas. Mentirosa, rugió el ciervo. La serpiente, completamente acorralada, estalló de furia. Sois todos unos ingratos. Pero ya era tarde. El búho anciano habló por todos. Una promesa rota frente a todos no puede ser negada. Has mostrado tu verdadera naturaleza. No mereces un lugar entre nosotros. El bosque entero coreó, fuera. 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 La serpiente, vencida no por la fuerza sino por la verdad, miró al ratón con odio puro. Algún día me cobraré esta humillación, susurró. Pero ante el avance unido de los demás animales, no tuvo más opción que retirarse, deslizándose hacia la espesura más profunda, desapareciendo como una mala pesadilla. El silencio regresó. Todos los ojos se volvieron hacia el ratón. Eres pequeño, dijo el búho con respeto, pero tu astucia ha salvado al bosque de las mentiras. Hoy hemos aprendido que la verdadera fuerza no está en los colmillos, sino en la inteligencia y la verdad. El ratón, con humildad, respondió, yo no hice más que preguntar. Fue la serpiente quien se enredó en sus propias palabras. Aquella noche, el bosque entero estaba unido, no por el miedo, sino por la certeza compartida. El ratón regresó a su hogar, demostrando que incluso la criatura más diminuta puede cambiar el mundo. Y la lección quedó grabada para siempre en la memoria del bosque: quien vive de engaños puede brillar por un tiempo, pero tarde o temprano, la verdad, astuta y paciente, siempre lo desenmascara. Gracias por acompañarnos en este viaje. Que esta fábula nos recuerde siempre el poder que reside en la verdad y el valor de aquellos que, sin importar su tamaño, se atreven a cuestionar la mentira. Hasta nuestro próximo relato.